swlaijago. Mol lai mol thango jora swlaijago. Dophani takhuk bukhuk rok. Nini paramung tamo? Paramung hwnkhe Harikumar para. Ponchayat, bo ponchayat kaimani mo? Purbo Takarjala. Hwnkhe nono kamini lama rok belai kheno jwngjal hamya. Hwnkhe bai khe himwi tongkha. Thangnani himnani rok hwnkhe to kosto nango, watwi rok phaikhe belai no kosto, tamo hwnwi male lama rok bo hamya rini. Hwnkhe chwrai rok bo school thangnani rok watwi pantwi ma lasuo, hwnkhe chini sir chwng bo school o phainai hwnkhe cycle rok tubkha hwnkhe lama odek modek o borok kabui ma phaio ta. O onek no wngkha tabuk tamo hwnwi sasinai. Nono o lama biyang palai abo? Borok borok thangwi palai no, no lama. O lama hwnkhe to tabuk chwng yang twi joto twi thana kwlai khe chwng Jompuijala bo thang mano, hwnkhe tabuk Takarjala bo thang mano, hwnkhe chwng yang twi Khaksa para bo lasuo, yang twi no joto kisu yang twi phano lasu bai ta. Nono kwrwi sorkar rok to. Pamani bagwi insulin kaisa mankha chamani kok ta. Nono para bwswk poribar tongna, koi poribar rok kana? Poribar hwnkhe to 20-21 poribar rok to kao. Girika Debbarma. Ta, o thana himnani kosto, wngko baidok kasui maya rini, hwnkhe chwrai rok bo thanani kosto. Twi rokni bagwi bo subida tongo, kisa bo gati ni oro to norok no nugwi mankha na. Norok je twi tukumani ko oro tuklai o, o bano. Twi rokni bagwi onek. Twi rok phoro nung swnam twi nung gana kata. Koilok nung gana. Twi bo bisi kom ya, abo nung tong poriskar ya. Agwi kisa phai nai phainang baithung nangkha chini borok. MLA rok bo chini lama rok no kisa gorogwi nai phainang thung, sai manang thung, borok bo nukha jokhon teno sai manai chwng bo bai khe kosto khe thang tong, himwi tong, watwi pantwi bo bai khe chwng lasi tong.